Betemu baru kitai bala peninga pengudah dua tiga hari tu kitai ruai kitai nadai tungkun ke aku lampu tang malam tu aku bisi ayan baru nunga kita kuchah kuchah bejaku becherita berandau enggau kita ba ruai channel Panggau Libau TV. Nama berita kita bala peninga manah gerai udah makai udah mandi apa nama semua. Kadang tadi bisi ke bala ninga aku becerita lebuh maya gawa bisi. Lebuh maya makai mega bisi lebuh maya deriba jalai jauh mega bisi. Au laban jam kita ninga enda tentu enda sama tang jam aku pansut keruai merindang kita tetap sebaka enti enda pukul lapan aaa malam pukul lapan pagi. Terima kasih kita dah nyukung semampai rindu bisi keda nya seraya ke nganti cherita baru pansut ngulang cherita ke lama ke udah bisi ba ruai kitai. Terima kasih. Bisi siku lelaki iya enggai madah ke nama diri tang iya nyaru nama iya ngena nama Jalang. Iya bekunsi ke siti cherita ti udah kala nyadi ba pengidup iya sepuluh taun ke udah. Cherita tu pait ti dikenang iya baru. Cherita tu ngasuh ati iya ensiban ti iya ngenang tu baru. Tang ambi ke bisi dikingat ke batang ke bendar iya deka bekunsika cherita tu enggau kitai iya deka ngasuh kitai belajar ari cherita ti udah nyadi ba pengidup iya enggau bini iya tu. Baka ni ke cherita tu nama ti ka dipadah iya nama pengajaran iya dinga kita manah-manah cherita tu. Tu cherita meh nyadi au tang nama dalam cherita tu dikalih dikalih ke magang ok. Bisi deh siti ladang tu tadi. Nama ladang tu nursery tu enda tau disebut tang ladang endur jalang tu gawa suba ku iya jauh ari pasar jauh tama ke dalam kin. Semak menua nya bisi siti menua, menua keti pan bisi rumah panjai, rumah panjai Iban. Nyadi jalang nya tadi ari rumah panjai nya. Laban ke rumah panjai serai semak ladang minta gawa dia jalang tu suba bulih ai gawa dia suba baka nya ke cherita nya. Enti ari ladang nya kira sejam meh pejalai ngemansut kediri ngagai pasar besai. Kitai mega nemu deh bala peninga pama disebut ke ladang besai tu sigi bemacham meh utai bansa. Orang ke enggau kitai begulai bechampur ba ladang dia au. Bisi sekeda bala staf diau ba lus, bisi sekeda diau ba rumah. Bisi nyelus manah rumah kayu begantung, bisi nyelus mina plywood dia aja betampung sepuluh pintu baka nya. Iya ke bujang begulai meh nya, iya ke bisi bini bilik kediri. Nyadi nyau dipandakka kitai jerita tu bala peninga. Orang ke bisi ba dalam cherita tu legi iya nya kitai nyu ngenang kisah siku indu indun ke benama Riti. Ukai nama amai au nama gaga. Riti tu ko jerita lima taun iya udah gawa ba ladang dia lama udah gawa ba ladang dia. Pengawa sida kindu menya tadi baka maja pun sawit, ngumpul buah rarah, cuci pokok munyi ke orang muai daun muai rumput semua lah macam. Mayuh pengawa sida iya dia laban keriti tu dara dia iya tadi nyo nekun tiak jalang iya ga riti tu suba taja iya indu indun. Tang gamal iya manah gamal iya baka gamal ke ti Iban nya mih iya. Iya masuk kitu suba ngena permit. Nya ga pemanah iya. Nya kebuah Jalang tu suba ka ke iya laban iya tu suba enda takut ke polis ti bejalai penama semua permit bisi semua. Ko Jalang sekumbang seduai riti tu ke udah jadi melaki bini udah bisi sekali seduai melaki bini tu nemuai tauka pulai ngagi menua bini iya ke indun kin lebuh maya taun baru laban riti tu ke Kristin ukai ukai Islam enda pulai hari raya tang meh pulai ujung taun nyelinting Krismas lalu ngerampit taun baru sekali. Nyadi sehari nya ba Lus bisi tiga iku indun tu pulai ngagai indun kin badu kereja dia agi. Tu pun cherita iya bala peninga. Indun ti giku nya ambis permit sida iya enggai nyambung agi laban udah chukup duit digumpul sida iya madah kediri enggai pulai ake agi lalu netap kediri ba menua sida bindun din laban sida iya tiga udah ngumpul duit udah mega bisi muka kedai kediri empu ba rumah sida iya ba indun din. Nama agi deh dia semua barang sida iya tiga lalu diberi ngagai bala kaban sida ke semak enggau sida diau laban ke barang mayuh enda ulih dibai pulai. Sida iya tiga mina pulai mai gari aja lalu mai siti dua aja barang ke ulih dibai. Kira meh setaun udah nya tadi bisi deh hari siti. Riti enggau bala indu ke bini sama enggau sida diau belus dia laban ke nadai pengawa udah makai tengah hari nya. Bebaik-baik sida iya nurun nginti. Saya ke nganti laki sida iya pulai gawa deh. Sida iya indu tu taja pen sida iya gawa ba ladang tang sida iya tumu pulai. Mayuh meh tubuh sida nya lima iku ku jerita beraban-raban nginti ba ai parit ladang nya dia. Ai parit ladang nya mayuh ikan laban ikan sungai rumah panjai bisi mansa ai ladang nya nyadi engka ikan tadi bisi rembus kia baka nya ke nya. Ukai ga nya keterubah sida iya nginti dia ko jerita suah tang kitai nyu ngenang cherita tu lemai nya sida iya nginti kia pengudah ke makai tengah hari nya. Aaa nyu lemai dari sida ke nginti umpan mega nyuka ambis da ikan sida iya bulih amai ku jerita. Sida iya tubuh lima berandau ni ke nginti sambil berandau menya dia. Kira iya urung jam pukul lima lemai pia. Lemai nya sida iya pulai. Ko jerita lebuh sida ke pulai nginti lemai nya. Ta nyau pepar bela ngerari kediri. Enda bapai enda bindai au. Lari ari dalam babas nyin belawa lawa lawa. Nadai ginti enggau ikan ke ulih sida tadi wai nyu nadai dibinching agi nyu dileka ditinggal ke sida iya bai sida ngelari kediri dalam babas nyin. Nyu tubuh murus au orang ke ba lus nyu begau meda sida ke indu ne tadi nginti nyu belanda landa belawa lawa rauh rauh mulai kediri ari dalam babas nyin madah kediri empu digagai antu pansut ari babas nyin. Nama kebuah sida ke indu nya nginti tadi ngelari kediri ari dalam babas nyin deh. Laban sida bisi ninga munyi utai tan nyerauh munyi nyawa mensia ba dalam babas kampung puang din. Tunga ari mua sida ke nginti seberai sungai nya. Tekenyit sida iya wai. Munyi nyawa nya tang ngenyit nyerauh enggau naka pengingar ngingar baka ke merak sida iya ari dalam babas din. Ukai mina munyi nyawa nyerauh aja didinga sida iya. Tang meh nyau enggau ribut-ribut sema ku jaku lemai nya. Nyau munyi ke patah puchuk kayu laban pemalat ribut lemai nya. Sida ke ba lus lemai nya pen sama mega. Ngasai ke ribut balat amai sebedau sida ke datai begau ke indu ngelari ke diri ari dalam babas nyin tadi. Sereta sida udah datai belus dia orang lalu begau nanya nama utai dikelari ke sida iya nyung menda mendar enda pegi ga nya. Dia sida iya madah kediri bisi ninga munyi nyawa orang nyerauh baka merak sida iya ari dalam kampung puang din. Lalu disereta ke enggau ribut balat. Lebuh ditanya nadai siku ke sida iya nemu nama utai nya. Ribut balat nyentuk ke lemai. Sida iya ninga munyi nyawa nya tak nyeru nyerauh munyi nyawa nya. Tang lebuh ditanya orang ba lus nadai ga ninga munyi nyawa nya. Sida ke nginti nya aja bisi ninga. Ngina nyelai. Malam nya pengudah jalang seduai riti tu ke makai malam. Tembu ngintu diri dia jalang enggau riti pan lalu nyau ga ngemansut kediri keluar tengah laman kin. Laban ba tengah laman dia deh bala peninga bisi siti mija. Mija nya besai mayuh bangku digaga bala indun nya endur endur lipak menya. Dia meh sida iya sekaban suah duduk betunga nyentuk ke jauh malam ke nakal mata agi sampai ke dua ke tiga pagi ti maya anak kerja. Betunga ba mija nya becherita berandau kadang-kadang manduk ai kupi sida kindu manduk mi nyambal makai kuaci mayuh meh macam pengawa kitai ga nemu ne wai pama belus pama malam-malam nadai pengawa bukai lipak betunga enggau pangan diri meh nya tadi. Bisi mega bala indu-indun keda main chess tauka main catur nya menya rindu begulai bekenyang. Benung sida iya nyinuk berandau betunga ba mija besai dia tadi. Sambil sida ke ngopi ngirup kopi. Jam maya nya pukul semilan malam pia. Angin Agi bisi asai iya au kesut ke kesut muput sida ke ba tengah laman dia. Dinga tena memukai. Ta nyerauh murang ba dalam bilik din. Ninga pia sida ke ba tengah laman dia tadi pan alu begau. Ngiga dini munyi nyawa nya. Sekali sida iya ninga munyi nyawa indu ke nyerauh nya tadi tak ba tunga bilik jalang seduai riti dia. Nyadi tadi riti tu tama ke bilik dulu laban ke deka ke mei ku iya. Sekali datai iya ba bilik din tak nyau nyerauh. Nyerauh nadai utai enda ngenyadi nyadi nyadi nya. Sereta bala mayuh udah datai ba dalam bilik dia wai. Dia sida iya meda riti. Nyau udah teduduk duduk sambil nyerauh sambil takut sambil nyabak sambil nunjuk utai ba belakang ujung bilik nyin. Nyadi bala peninga aku nerangka kita dulu. Ari mua lus sida iya nya, iya nya ladang sawit memagang kin ladang sawit enggau sida iya gawa. Tang ba ujung bilik sida iya nya babas kampung puang. Baka nya ke nya tadi. Sereta sida iya datai ba riti ke manjung nya tadi dia sida iya meda utai ke ditunjukka riti ngagai tunga babas puang king. Laban pintu ujung bilik nya tetukang telenga deh nyadi riti tu nunjukka utai keluar kin. Dia sida iya pan lalu bela tekenyit memagang. Bisi sekeda ke baru ka tama mansang nitih ke dapur kia tadi pan alu enda nyadi nyingkang laban sida iya meda mata utai mirah tak bekechelik aja bujung bilik dia. Ukai ka ngedua, ukai ngeniga iti tang meh nyau bekechelik lebih 20 iti leka mata utai nya tadi. Nyau terang ujung bilik sida dia laban mata utai ke bechurak mansau. Tang penyelai iya mata utai nya ke bekechelik bechurak mansau tadi mina bujung bilik riti seduai jalang aja. Riti nyu nyabak baik lalu takut meda mata utai nya. Sida ke laki-laki dia tadi pan nadai berani siku ngelara. Laban pengelama udah gawa ba ladang dia. Nadai kala sida iya meda utai nyelai nyadi baka nya bala peninga. Dinga enda lama udah nya. Tak alu merung munyi uduk ba ujung bilik. Ribut alu bepuput enggau balat amai. Sama baka lemai tadi. Pun kayu din nyu munyi ke deka patah. Digusak diguyat orang enda nemu sapa. Bala bela nadai memunyi. Bilik riti enggau jalang maya nya nang sigi udah penuh dedat bala mensia laban ka meda utai nyelai nyadi baka nya. Nadai engkeretik mayuh agi ke takut nya tadi laban nya meh keterubah sida iya meda mata utai bekechelik mirah ba belakang lus sida iya dia ngelama tu nadai kala. Bala ke bisi penemu pan alu bela sama muchau ke penemu kena muru mata utai nya tadi. Tang lalu nadai udah ngasi. Mata utai nya majak bekechelik ba pun kayu ujung bilik din. Benung sida iya kiruh begiga ke orang ke nemu agi ke ngembuan penemu ke bisa agi meh nya tadi dikena muru mata utai nya. Ko kitai mata antu ko kitai. Dia deh tenda mukai-mukai ko cherita. Alu nyerauh enggau neka penginggar-nginggar nyawa riti tu tadi. Ba tugung bala mayuh dia meh nya alu manjung alu angkat engkuda mata iya ngelangit ke atas ngagai peda mata chelum mata burak aja jari iya dua-dua piak digenggam sambil mulut iya diperangap ke besai-besai sekali sida iya meda mata riti tak perenching mirah mansau. Sekilas sida iya meda nadai ga mata iya mirah. Pia mega sida iya meda mulut riti ke merangap besai nya tadi tak bisi taring dua iti ayan ari atas ngeli iya tajam. Sekali serai meda nadai ga taring nya. Nya meh ko jerita wai begau sida ke benung ba bilik dia tadi. Sida ke indu indu laban ke sigi takut pengudah meda mata utai buju bilik din ninga riti ke nyerauh nyadi nyadi tadi alu nyau ga bebai ngelari kediri pansut ke tengah laman kin. Maya nya lus sida iya dia majak mayuh orang datai sedatai kia. Laban orang ke begau au deka meda sereta ngesah nama penusah ti nyadi malam nya. Riti ke ngila diri nya tadi nemu iya udah kena rasuk antu. Iya nyu bejagang merening kiba kanan baka ke bisi utai digiga. Riti didinga sida iya bejaku. Nyukai nyawa indu agi wai. Nyu ragau munyi nyawa iya. Nyu ukai munyi nyawa iya ke tadi tang meh bebali baka munyi nyawa lelaki ragau dalam munyi nyawa iya. Utai disebut riti maya nya iya seruran madah kediri deka minta makai. Madah kediri deka makai belama madah kediri empu lapar. Meda pia dia jalang laki riti pan alu ngambi asi ke bisi laluh ba periuk teda seduai makai pun lemai tadi. Asi ke udah dingkah ba pinggai tadi pan alu disurung ngagai riti nya tadi. Jalang empu meh nyurung ke nya nya ga laki iya orang bukai takut ne. Riti merening asi nya. Mua iya. Nyu baka jelu engkuli ke ganas sambil deka nangkap merangap ke nyawa iya. Sekali peda amai bisi taring dua iti ayan pansut ari atas wai. Sambil riti nyium-nyium asi ke batas pinggai nya tadi. Baka kitai ke meda ukui ke nyium-nyium utai ba pinggai ke nya gaya nya tadi wai ami kita nemu deh ku nerang ke iya. Orang bela nadai memunyi nadai ngeretik bediri ba tisi dinding din takut laban nadai kala meda ulah riti nya baka nya ku jerita. Ribut ba luar din majak bepuput kencang. Pun kayu enda nemu agi munyi ke degusak nyumbuh, degusak kerak. Mata utai meruan agi chechinang. Munyi nyawa udok merung bujur bilik din nadai ngetu bisi nya nyalak bisi nya merung. Ukai ngasuh kurang agi mata utai nya din nyu ngasuh betambah agi terang sema ku jaku bujung bilik sida iya din. Benung riti ke nekus nekus idung iya nya tadi nguji nyium bau asi ke ba pinggai nya dia ke benung dipegai jalang. Dia kena mukai mukai pinggai nya tadi ke bisi asi pan alu tipas jari riti. Peda tegaring aja pinggai enggau asi nya kin ke teluk dapur kin. Udah nya riti pan lalu rauh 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 madah ke diri empu minta makai baru. Sida ke ba bilik besai enggau ba dapur dia bela nadai nemu bedaya ke utai nya agi. Beri asi enggai ga makai tang agi madah diri empu ka makai. Riti majak rigau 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 ba sebelah dapur dia. Sambil iya madah ke diri empu ka makai. Mata iya ngelangit ke atas kejap nya mirah kejap nya burak mata iya. Mulut iya perangap ke iya baka ka nganit orang taring nya. Nyu nyengenda ayan dui ti pansut ari ngeli iya ari atas. Orang nadai berani nyaut utai ko riti. Laban meda iya maya nya nyukai iya agi tang meh nyu orang bukai. Tama tauka nyaru ba tubuh iya. Merengung ujar munyi nyawa riti pama merening sida ke betisi din baka ke deka nerekam sida iya aja gaya nya. Datai petuai siku petuai indun ngena sungkuk datai malam ke datai dudi dia petuai nya indun madah mai bala sida indun ke bukai ke bisi ba dalam bilik ne tadi sama macha ayat suci tauka azan munyi aku enda menemu minta ampun ti kita bala melayu bisi ninga utai ko aku tu uhh bisi utai ke dibacha sida indun tu tadi enda ga jalang tu entu nya enda nyebut tang ko iya tadi ayat suci tauka azan baka nya meh tadi au minta ampun ti salah. Benung deh sida iya macha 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 nya tadi dia riti lalu merejuk lalu nerekam siku apai tuai indun ke macha ayat suci kena sungkuk tadi riti perlu nyekak apai tuai nya tentang apai tuai nya belakang kin kema ku cherita. Orang ke ba dapur dia pan lalu begau ga betangkap ke riti narit apai tuai indun nya au nyu tegali gali laban riti. Sekali pengudah sida iya ulih nyeraraka riti ari apai tuai indun nya tadi. Dia sida iya meda apai tuai indun nya udah luput. Nya peda kita nadai nemu utai agi apai tuai nya begau ga orang beridupka apai tuai indun nya luput tadi lalu katung tanggung orang agi tengah laman kin din orang ngidup ke iya ba tanah din. Ka pengering jari riti nya wai. Riti makin dipasung sida laki dia makin ngila diri. Jari kaki iya ditan laban iya nyuka ngeramak orang nyuka mukut ka nampar ka ngugut buk sida ke ba dia. Bisi tubuh lima iku sida iya ngetan ke riti nya tadi nyengkaum laki iya empu. Tang meh enda mukai-mukai. Tak alu tekesai sida tubuh lima iku ngetan keriti nya tadi ko jerita. Nyau tepelanting ke tisi dinding kin meredup bedarup aja sida iya. Enggau jalai jalang nya empu meh tepelanting kin. Enda ulih disangkal-sangkal ti orang kena rasuk antu tu sigi kering pendapat ne. Orang ke kala meda mensia kena rasuk nemu reti utai ku aku tu wai. Laban nya nyu utai bukai deh ngerasuk tubuh sida iya nya sida iya kering. Ti sida iya empu nadai meh ngering nya tadi. Pengudah riti ngesai ke sida iya lima iku nya tadi dia riti pan lalu ngerembang sida ke ba bilik besai lalu belawa pansut ke tengah tengah laman kin. Orang benung mayuh beridup ke pituai siku indun nya ke luput tadi nyau begau ga bala mensia meda riti tu tadi lalu meraka apai tuai ke benung gali ba tengah laman nya dia tadi. Au riti penalu nyau belawa meresap ke dalam madang sawit kin enda temu kini penunga. Utai din petang tegayam nadai dipeda orang mata. Bala ke laki-laki pan alu bebai ngagai riti bela mai pichit magang-magang. Tang nadai siku sida iya nemu kini tunga riti tu ke belanda nya tadi. Kitai nemu ladang sawit ukai nya mit-mit ko jerita wai. Au giga kangau titih ke dalam madang sawit kin. Kenya belama-lama tang tetap meh nadai ditemu sida iya. Mayuh sida ke nurun ngiga. Sema ku jaku semuti enda semua sida ke belus dia nurun magang-magang bela mai pichit kediri empu enggau ngiga kini ke penunga riti tu tadi. Tang penyelai iya. Ukui enggai enggau. Enggai enggau nurun ngiga riti. Dikangau ke meh ukui ne tadi enggai mansang. Ngasuh belalai ba dalam bilik sema ku jaku. Aaa semalam malam malam nya sida iya begau begiga ke riti ba sebelah madang sawit dia pan nadai ditemu. Meda lalu nadai temu. Dia bala pan bebai mulai kediri laban malam nyudah jauh amai. Nyudah pukul satu pagi. Pegila nurun baru ngiga pia ku bala. Lalu bisi mega bala tadi madah pegila ngiga riti minta tulung bala sida polis ngicha ke bisi temu pia ku bala. Jalang ke empu bini nadai bantah bukai. Nyu nyabak metudah tuai ngenang bini iya ke nyu narit temu sebelah madang sawit tengah-tengah malam buta nya tadi. Maya riti ke pansut ari dalam rumah ke ngerembang sida ke ba bilik besai enggau ke ba tengah laman, ko sida iya nusi. Mata riti tak kinang-nginang mirah maya nya. Nya meh sida iya tekenyit ah. Pepar ngelari kediri meda riti nya tang ngerembang sida iya kia sambil merangap ke nyawa enggau taring-taring iya enggau mata iya tak bechurak mirah. Nyau meh sida iya tu pulai bebai pulai ke lus kin baru. Laban jam maya nya nyudah laun kira ke nyu bisi pukul dua pagi. Sereta semua sida iya udah datai ba lus dia tadi dia bala sida ke indu-indu iya ke bisi agi nganti dia au nganti laki pangan diri pulai begiga agi duduk ba mija besai tengah laman nya dia. Nyu panduk kupi penama semua meh sida iya beranti. Agi ngat kita wai apai tuai indun ke luput ku aku tadi ke chekak reti ba bilik din. Iya udah ngeleda dia meh duduk. Dia iya meda jalang iya lalu ngepai jalang. Iya madah udah ga aku nusi ka sida ke bukai tu tadi tang aku ngaina nusi ke nuan empu jalang. Lebuh maya aku ke luput tadi dia aku bemimpi. Aku meda riti ke meraka aku tadi jari riti bisi megai kening aku sebedau iya ke belawa dalam madang sawit ke enda nemu meh nama reti engka iya sigi madah ke petanda petanda iya. Engka nya kebuah iya ngasuh aku luput laban iya sigi temu tetu ka nyadi. Pegai iya kening ku dia aku ulung mimpi. Meda. Bini di riti benung dugau-dugau nginti ba alai sida ke nginti lemai kemari. Iya kediri aja peda ku nadai orang bukai enggau iya. Pia ku petuai endun nya nusi ngagai jalang nama utai ke mimpi iya tadi. Lebuh petuai endun nya nusi ngagai bala sida indu empat iku bakih iya ke enggau nginti siang hari tadi. Semua utai disebut apai tuai nya betul mega magang. Ari gaya ai, gaya babas, pun kayu, semua alai nya dia enggau dini alai sida iya pan betul mega magang. Au nyau dipandak kitai jerita tumu pagi siti dia sida jalang lalu mai sida ke indu indu ke enggau bini riti nginti kemari au laban sida iya ke nemu dini endur alai nya deh wai. Sereta bisi mega. Empat lima enam iku lelaki enggau sida iya tadi. Sereta sida datai ba dia, dia sida iya meda ginti enggau raga ke ditinggalka sida iya ngelarika diri kemari meruan agi bisi dia. Ikan ke ulih nginti pan agi bisi ga ba dia. Bendar sida iya ngiga riti ba senentang alai nya pan nadai mega ditemu. Dikangau pan nadai mega. Apai tuai ke bemimpi tadi enggau. Sekali sida iya ninga munyi nyawa petuai tang ngelara madah ke meda riti. Orang pan lalu begau ngelawa petuai nya kia. Sekali orang malik ngagai jari ke ditunjuk petuai nya tak atas kin. Sida iya meda ba puchuk kayu nya. Au. Tak bisi riti bini jalang tak melempai ba siti pun kayu mua ari baruh sekali. Jalang pan rauh-rauh ngangau ke bini riti. Tang maya nya riti nadai nyaut, nadai ngeleda gaya dipeda tebakah ke luput. Dipeda ari baruh ku aku tu. Ka sida niki pun kayu nya enda ulih laban pun kayu nya besai penapat. Alit ati sida iya pekeni ke riti tu tetap ulih niki ngagi pun kayu nya kiya. Gaya tubuh riti nya tak pucat kelat dipeda jalang ari baruh. Dia siku dua lalu belawa pulai baru ke lu skin bepadah. Ngasuh mai luri ke bisi jik tinggi iya ke besai nya wai nemu ke tak luri ke bisi jik nya mai datai ke iya jalai manah maya nya laban ke suah digaga. Ngena nya sida iya nurun keriti tu tadi. Jalang empu meh nurun ke bini iya ngambi bini iya. Dia Jalang meda tubuh riti tak pucat kelat. Tubuh iya ngelempis baka ke nadai agi darah neh. Isi kulit iya nyu baka ke udah dikena sedut orang ngulihka darah, sirut ke orang baka ke nadai utai agi ba tubuh iya. Au Jalang lalu ngama kedap bini iya sepi Jalang kedap bini iya nadai ngketap agi. Riti pun udah mati. Bangkai riti dibai Jalang pulai ke rumah panjai sida iya laban riti sigi ngaku diri jadi enggau Jalang lalu nitih ke Jalang. Maya ke ngintu riti keru semengat ga nadai nama-nama utai ngachau nadai nama-nama utai ngeregau. Datai ba maya beserara bungai dia manang ke ngintu pengawa nya lalu nusi ke Jalang enggau sida iya sebilik. Lalu madah ke sida ke sama enggau jalang enggau riti tu kereja ba ladang laban ke bisi datai ngabas ngulu pengawa nya dia. Nyadi tu bala peninga senentang tu dinga kita manah-manah. Tu saut ari tanya Nama utai ke udah nyadi ngagai riti? Ngujung ke riti tu nyu kena rasuk, nyu gila, nyu mati. Haa eh bisi kebuah iya. Tentu kita tanya-tanya nama kebuah riti tu baka nya. Nadai ga tanda-tanda iya ulih kena tai ke nya tadi. Ujung iya aku nyaut semua tanya nya. Nyadi enti kita agi ingat. pun jerita tu tadi aku bisi madah. Ukai enda bisi tiga iku indun tu tadi pulai ngagai indun kin betul badu kereja gawa dia agi laban ambis permit. Sida nyunggai nyambung permit agi laban dah chukup duit kena sida iya muka kedai diri empu ba indun din. Ingat kita maya sida ke meri barang sida iya ngagi bala sida kena pulai. Nyadi bisi siku apai tuai indun tu tadi ke benama Bambang. Sebedau Bambang tu mulai kediri sehari nya, dia iya bisi meri riti tu siti utai. Utai nya tak bebalut ngena kain kuning. Kebuah iya meri riti laban seduai riti sama menua ba Indun din. Mina Bambang tu dulu agi ari riti datai gawa kia. Maya nya ko Jalang nusi Bambang udah gawa dia bisi lima taun dah iya gawa dia. Lalu riti tu orang nitih dudi. Utai nya diberi Bambang ke riti ambi bisi dikena riti tu nyaga tubuh diri. Nya ke dikumbai penjaga tubuh dinding bulu tangkal chukup bisa penapat. Antu enggai ngachau pama utai nya ditangkin mindah ke tanah. Anang ke tanah. Engkah aja ba dalam rumah antu enda berani tama sema ku jaku ba pemisa iya. Suba lebuh maya Bambang agi ngibun utai nya chukup tiga bulan sekali. Sigi meri utai nya makai belama bambang. Awak ke ngasi deh. Tang meh pengudah nyu diberi keriti nyu nadai diintu nadai diberi makai nya ga kita ninga tadi nyu setaun lebih takah pengudah utai nya dibun riti. Pengudah bambang ke pulai kin nya nadai diberi riti makai. Bisi bambang tu madah ke riti. Au reti utai tu tadi enda tau enda diintu enda tau enda diberi makai. Ko Jalang nusi tang riti enda ati ngintu lak ke bekenya aja. Ibun bai mindah ke ba kanan aja menya. Nya kebuah sida ninga munyi nyawa orang nyerauh ba kampung puang lebuh sida nginti. Nya munyi nyawa antu ke ngibun utai nya. Laban penjaga tubuh nya. Utai ulih bambang ba ladang dia lebuh maya ke gawa dia. Ukai utai dibai ari menua sepiak nyin. Nyau pengelama ke dia menya. Bambang tu sigi orang bepenemu nya ko jerita wai. Jalang empu pun madah bambang tu sigi bisi penemu. Tang iya manah. Iya enda ngachau orang sengapa. Ti utai ke enda alah orang dadu sakit penama semua ulih bambang tu ngerai ke orang. Utai nya ulih bambang ari antu ba dalam babas dia dikena nyaga tubuh diri. Ko manang antu ke nyaga nya antu gerasi betanduk dua. Nya kebuah udok enda berani enggau sida iya ngiga dalam kampung puang kin laban enti udok nitih ambis udok nya dempa iya. Laban antu gerasi nya enda diberi makai nyau ka lebih setaun ke udah. Dia antu gerasi nya pan makai orang ke empu iya orang ke nyaga iya riti. Ambis darah riti disirut. Diempa ari indu tunjuk kaki iya mua ari sepiak kiba. Nyadi utai tu tadi alu diberi jalang ke manang ke ngintu pengawa nya. Dia manang palu mai utai nya pulai. Bekeni ke iya ngadu ke utai nya kitai enda nemu jalang enggai kiruh ke utai nya agi. Ka iya diempu manang dambi manang jalang enda kiruh ke nya agi laban jalang nyaga seput iya kediri empu. Pengudah pemati riti tu tadi ba ladang dia Jalang alu badu gawa ba ladang dia agi. Iya diatu nyu mindah gawa endur bukai ba negeri tang ukai gawa ladang agi nyu nguji pengawa bukai meh nya. Cherita tu nyadi sepuluh taun chun-chun. Pengajaran ke diberi dalam cherita tu jalang madah ke kitai bala peninga. Padah agi bala nembiak begulai enggau orang padah agi bala ke bukai endo lelaki iya ke baru gawa ke baru begulai enggau orang enda ngira bansa nama bansa nama dini pen kita kereja anang sekali kali nerima utai sengapa sengapa ari orang bukai. Kelebih lebih agi utai ke baka nya tadi. Ti kitai ngai ngintu ngai meri utai nya makai anang enggai ke ngemedis nganu au lalu munuh nyawa diri empu. Utai tu amai udah kala nyadi ba bini Jalang ke benama Riti. Enti kita ka nerima utai baka nya tang kita rajin ngintu iya meri makai enda ngawa. Tang enti enda ngai enti ngai ngintu iya anang. Kadang-kadang kitai begulai enggau orang tu, orang tu meri kitai nya, meri kitai tu, meri kitai nya. Kitai enda nemu nama efek iya kedudi hari ila. Cherita ti amai udah kala nyadi ba pengidup Jalang. Ko Jalang, iya sengaja bekunsika cherita iya tu ambi bisi ke nyadi pengajaran ngagai bala orang ke baru-baru gawa begulai enggau bansa-bansa bukai. Nya aja cherita Jalang, terima kasih kita udah mending bala peninga, betemu kitai bensera ti deka datai siga semak selalu. Channel Panggau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita. Nya aja siga semak selalu.